Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ówa giyé. Aijja 6 tarík Epril 2025. Aijjar hóbor óilde, ziín Mog bagir torfóttun Arkanot lagatar Rohingya koumoré gañçi gañçi zulúm gorér híin ódda, ziín Rohingya ókkolor babote duniyattún ar Bangladecór torfóttun aró héndilla becá bicí riport loiyóre onorar muúntu házir ówa giyé. Foóila sátot Eprilor 4 taríkor lótiyóre ziyán néki Kempiyan fara asé, yiánottún uggúa Mogor, Mog uggúa baade ziín néki Mogor zimmadar ókkol ar farar zimmadar Mog ókkol asé dé hítara ar Mog bagi miliyóre ziín Rohingya ókkolor fara ókkol asé, iínoré foóila 2 din foijjonto sairó dhagottún gíri dorónor baade Mog bagir membor ókkol aiyóre farar maré endilla góliyóre zulúm ottasari ókkol gorér ar farailla cóp beggúninore bilot niyalai roidor maré síañt diyé ar góror maré, farar maré operecon gorá forer buli hoói. Mog uggúa añzi giyé dé íbaré tuwa forer buli hoói, fara cóp endilla beggúnin cek goillé yó nofá, kintu ódode Rohingya koumor uore zatiyoti dórmor háñsorote lagatar zulúm ókkol gorér. Ar ziyán néki Puenpiu Cong buli hoiyóre fara asé, yiánottún goto hailla Mog bagir torfóttun ar pablik Mog asé dé hítara mili zuliyóre diba fara híyanor Muhammod Nur odda Mestor Muhammod Alom ítara dunuzonoré laçí loi, dor hañdá loiyóre, gulir fúda loiyóre tará dunuzonoré becá bicí maijjé hoódde yiánoré hóbor faa giyé. Aró ítararé hoódde tuáñra Bangali ókkol, tuáñraré ebaror maré sáf gorí Arkanottún hótom gorí félaiyum, tuáñrar zomin yián no, girósoré tuáñra kodor nogorór, ar girósoré dóri lizorgói, endilla hoói hoói domki ókkol der, ar tuáñrar fara ókkol furai de félaiyum, tuáñraré uggúa gura fuanot aban hótom gorí félaiyum, endilla endilla domki ókkol, ziín néki Mog ókkol odda Mog bagir membor ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde daházar, ar yar age uggúa Mog añzi giyé buli hoiyóre iínoré ekthing goríyóre endilla harbar ókkol goijjé. Ar fúañti fúañti zibá néki Manglar Moloi Mosud buli hoói asé dé ibáre yó ARSA ye dóriyóre loigiyói buli hoói endilla, ziín néki Mog bagir torfóttun Rohingya koumoré loiyóre basi basi Arkan thooloiye appoi buli hoói banaiyé dé ítarar torfóttun Rohingyar social media maré awaz ókkol der. Ehá, ítara ziín néki Mog bagi ókkol asé, ítara hoitó hoiyé dé óibo. Zibá Moloi Mosud asé, híbaré ekzone hoódde, góror maré zaiyóre ARSAr ziín néki membor ókkol asé, ítara gór báñgi suriyóre Moloi Mosudoré dóri loigiyói, yiánolla Moge bicí sinta gorér. Héen hoiyóre hoiyé. Arekka dammare hoódde ziín néki ARSAr membor ókkol asé, ítara ziyán néki Cáulega Dargua farar bazar asé, yiánottún Moloi Mosudoré dóriyóre loigiyói. Yáni ki order diyé dé Mog bagiye yíanoré elan goríbolla, kintu ítarar hotá ekkán ekkáne dhila dhila ór, onnántu dóri loigiyé zaga adda thík nohór. Hé hísafe ibá ekkán propaganda óibo, eén hoiyóre Rohingyar nojuwan ókkolor torfóttun hoódde, Moge iín uggúa master plan banaiyóre Mongdur uttore beca diya, endilla ziín néki dhoora de asé, ítara Moloi Mosudoré saport goré. Ehá Moloi Mosudoré saport goré dé híinor Mog bagiye furafur saport faibolla buliyóre, zibá néki Moloi Mosud asé, ítare Mog bagiye dóri cúfai aijjé dé eén hoiyóre yó, endilla uggúa master plan banadde eén hoiyóre yó, Rohingya ókkole hoór, kintu mabala honnán sóiyi ar híbare hone dóijje ar kiyólla dóijje iínor babote añárar torfóttun furafuri investigation gorír, sóiyi hóbor zodi faidde óite gile onorar muúntu házir goríyum buli acá gorí. Eha, ze niki Mogor Mog bagi asé, itará Rohingya ókkolore dá Mog kessú milai diyóre Arkanor tholoiya appoi buli hoi Mongdo, Bodidon, Ratidon, zeçé zeçé Rohingya ókkol asé, eçé banai diyé. Yáni tarár ham óilde Arkanor mare ódde mabala hín bidecor mare information ókkol hon torika loiyóre der ar hon manúic óiye der, haró fua ar hottún amma hondilla gorí diyé, iínoré dóron, dóriyóre hítararé endilla mouka faile hótom gorón, zendilla Israilor Mosador torfóttun goré torika híba loiyóre koumor bútottun ódda dalal ókkol loiyóre endilla Israilottú cíkiyóre Moge gorédde dahá zar, kintu yar age Bormar militariye goilleyó tabbe ókkol rakíleyó tabbe ókkole thiañ háibolla lagai dile fare de, kintu tará en detailor sáte no goittó. Itarár torfóttun special beton diyóre endilla ze niki Arkanor bútoror hóbor ókkol asé, iínoré oinno mikká foóñsai de de hítararé tuaiyóre hótom goríbolla, de durot deke durot mare duniyattún hótom goríbolla buliyóre Mog bagir torfóttun order diyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar endilla ze niki Mongdo Daily News asé, ibár ze niki reporter ókkol asé, itarár yó dóri hótom goríbolla kiyólla Mongdo Daily News yó din bodin Arkanor bútore Mog bagiye ze niki zulum ottasari ókkol gorér, iínoré fura detailor sáte up to date information ókkol duniyar hañsé, Rohingya koumor hañsé, Bormar decor hañsé foóñsai de yíanolla buliyóre tarár bodnami ór ar tará crime ze niki gorér iín duniyar muúntu bair ói zargói de yíanolla iínoré de hótom goríbolla buliyóre Mog bagir torfóttun ibá master plan banar en hoiyóre yó hoór. Eha, ze niki Mog bagi asé, itará legitimate organization óito buli, zin information sharing baade hóbor ókkol tula, baade hóbor ókkol diya, zin niki asé, iín ókkada democracyr asól gujjali, osódi sóiyi information publicor hañsé foóñsai no zedde óite gile, zulumkur zulum goróiya itará bol fade hísafe, endilla mozlum ókkol duk fade itará sóiyi rastar mare aní no fare de hísafe, endilla itará democracyre saádde no, dhor foida goríyore zulum goríbolla saádde, en hoiyóre Rohingyar nojuwan ókkole hoór. Ar ze niki Mog bagiye gorédde híinoré dahái dibolla, ar endilla duniyaré zanai dibolla kucíc gorédde hítarar abas ódda hótom goríbolla Mog bagir torfóttun gorédde yíanoré yó dahá zar. Ar itará uggúa sóiyi organization ói no faribó, kiyólla hoilé public ókkolor hañsé ze niki sóiyi information ókkol ground or mare ódde hálot time time gonda gonda buzái dedde iínoré abas hótom gorí féler, foóila tará net bon gorí féler. Net bon goríyore endilla muckilati hálotor thaimot mari zikká gorí fare híkka goríyore honó dilla nizor information ókkol nizor bái boinaindor hañsé foóñsibolla buliyore kucíc gorí dedde hítararé edda fara fara endilla Mog bagir torfóttun spy ókkol di hótom goríbolla kucíc gorédde yíanoré yó dahá zar. Eha, ze niki Rohingyar nojuwan ókkol asé, itará zettót mare Rohingya koumor freedom fighter ARSA hoóde iínoré Bormar genocide goijjé de zimmadar ókkol asé de hítara da Rohingya koumor din resistance gorér itaráre terrorist buli hoiyóre label cipkai dedde yíanolla buliyóre Rohingyar nojuwan ókkole híinor babote hoódde hondilla hoilé, añára sóiyi babote hoitó sai honnán hoilé, ziyán niki hár ekzone dhorar juab didi. Zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, ar híbar zedún niki mujahed ókkol asé, itará terrorist no. Hítara óilde Rohingya koumor uore zulum ódde híinor mazottún ekkada dhebal, ziínor mare Rohingya koumor zominottú Rohingya ókkolore hótom goríbolla kucíc gorédde híanor ekkada dhoóñr sára Rohingya koumor azadi saádde ítara. Ar zeén tará genocide gorér, baade maiyafuaindóre rape gorér, ar zatiyoti dórmore muúntu gul diyóre zulum ottasari gorédde, endilla thaimot mare Duniyaiye nizam mari táikke, duró ói táikke, ar Bormar siyasotdar ókkol asé de ítara military loiyóre áte át milaiyóre democracy opposition ziín asé ítarar torfóttuno Ruáingga ókkolore kabar diyóre andeka goijjé. Endilla thaimor mare ARSA uggúa endilla andaijja raitor mare sera kuçá fán uçíyore, honó ekkán lalsí nogoríyore, honó ekkán zulumore bordac nogoríyore, Ruáingga koumor uore ódde zulum híinor hélaf abas tuillé ar átiyar átot loi laçí cuça loiyóre endilla juab dibolla toiyar óiye. Ar ítara hás goríyore honó ekkán nam faibolla, pawar faibolla endilla lorai goredde no, ítara bos nizor zominor mare tifi fare fán ar zindigi gorí fare fán lorai goredde, ar azadir, tarar femilir azadir, ar tarar femilir ziín niki nainsafi ókkol óiye iínore faibolla buliyóre lorai goredde. Ehón NUG r ziín niki asé zimmadar ókkol, híin yar age ICJ mare Ruáingga koumor genocide ore basaibolla ar defend goríbolla gil de hítara miliyóre banai de héndilla gua NUG zibáye niki ARSA hoóde híbare terrorist buli hoiyóre lebel mari diye. Kiyólla maijjé hoódde gile tara Ruáingga koume nizor uore ódde zulum híinor juab dibolla tíaiyé de yíanolla adda, ar Ruáingga koum hoóde híin musolman de hísafe, ar ziín niki átiyar dóijje juab dibolla tíaiyé ítara Buddhist ziín asé ítarare matár uore tuliyóre norakédde yíanolla. Ar ziín niki endilla beiman ókkol asé, zendilla beiman ziín asé, Mog, PDF ziín niki asé, iín hondilla hotornak plan ókkol banaiyé de, ya ziín niki Mog bagiye Ruáingga koumor fara ókkol furai di féler, házar házar Ruáinggar pablik ókkolore gola haçi mari féler, maiyafuaindóre rep gorer, ar ziín niki fuain ókkol asé, nojuwan, iínore dóri dóri lizar goi, ar sai sitiyóre Arkanottún Ruáingga ókkol hótom gorer, aró hítarare Bormar mejoriti ziín asé, iíne zulum goredde hítare Bormat híru buli hoiyóre foriso der, ar zentara Ruáingga koumore hefazot goríbolla adda terrorism iínore hótom goríyore moutor juab dibolla kucíc goredde hítarare terrorist buli hoiyóre hoódde yíanor mare añára Ruáinggar nojuwan ókkol beca beci ammúk ói giyé goi. Yólla hoilé Mog bagi hoóde híba terrorist de, ar PDF hoóde híino terrorist de, ar tara duniyó party ziín asé, ítara bekosúr pablik ókkolore maijjé zentara tarare support nogoré. Ehón NUG hás goríyore, tarare nocormaiyóre, kúlahala goríyore, endilla átiyar dóribolla party banar baade ítarare fokór gorer, ar tarare átiyar ókkol der, ar tarare arekbar duniyar muúntu freedom fighter buli hoiyóre dhaker. Yíanolla añárar torfóttun sual gorídde honnán hoilé NUG re, ziín niki Ruáingga koume ódode zulum ódde híinor mare juab dile, Ruáingga de hísafe, genocide háiye de hísafe tara terrorist boni zagói. Ar tuáñrar zati, tuáñrar dórmoye zodi goródde óite gile tara freedom fighter boni zagói, yián hondilla insáf? Ar ARSAr torfóttun cúde bana Ruáingga koumottún honó rasta nái de yíanolla buliyóre kessú hórai nofariyóre laçí cúça loi niyoliyóre wafes mukabela gorédde. Kiyólla Ruáinggar maa bóinaindóre duniyar muúntu zogorá diyé de híinor mare duniyaiye bos sai táikke de, honó hotá gorí nofaré, nizam mari táikke de, endilla thaimor mare ziín niki Bormar midiya ókkol asé, ítara Arkanor hálotore ar dhíkka fírai di, tarár gór ókkol furedde híinore tarár gór tará furai diyóre zargói de, ar duniyar racén háibolla tará endilla oinno decót zargói de, ar tarár ziín niki manúic ókkol moijjé, ín moijjé de noó, ín uggúa nathok gorédde, eén hoiyóre, endilla ziín niki ehón NUG hoór, yar age dhimokuresire hefazot gorédde, dhimokuresir champion ziín niki asé, ítara ódode crime goróiya ziín genocider ókkol asé, ítarar loi áte át milaiyóre, áñci áñciyóre duniyar muúntu ar Bormar pablikor muúntu endilla zentará zulum gorér hítararé hefazot goijjé, ehón tarár uore zettót mara óiye, tará wafes resist gorér buli hoiyóre juab der. Ehá, ziín niki ARSA re terrorist hoón mani, hár uggúa self defense gorédde hítara crime gorédde híyan buzá foribó, kintu nizoré nize hefazot gorón honó hotá duniyar kanunor maré nái de híyan osuri de híyan. Ar Rohingya koumor ziín niki juabdari dibolla buliyóre, terrorist buli hoiyóre hoódde híyan, añára Rohingya koum duniyar maré ziyata tákibol héndilla honó hók nái de híyan NUG ye hoódde híyan buzá zaibó. Ar zendilla óibo goi history ye yián sóiyi yián asé, yiánoré biccác dibó. Ar terrorist sóiyi terrorist honnín, ziíne niki tank loi ar guli loi ar media asé de ítara propaganda goríyore Rohingya koumoré hótom goríbolla kucíc gorédde híin ekdin no ekdin sóiyi sabut óibo. Ar ziín niki endilla zulum gorédde híinot debal hísafe mazottún ARSA r báiyain, ARSA r fuainde debal boniyóre nizor sína lagai diyóre nizor maa boinaindóre hefazot goríbo buli hoiyóre yó endilla Rohingyar nojuwan ókkole social media maré lekédde yiánoré onorár muntu házir gora giyé. Baade ziín niki genocide ore bordac gorí no fari Bangladecór maré 10 lakor uore Rohingya sára loi de héttun 8 lakor sárañore Bangladecór torfottún kessú hissá gorí goríyore Bormar hókumotore gosái diyé. Ar Bormar hókumote híinottún 1,80,000 foijjonto wafes loi fare de endilla sobut fottor loiyóre añára confirm gorí farir, en hoiyóre zibá niki Bormar dui nombor Prime Minister baade Foreign Minister asé, itarar torfottún Doctor Kholilur Rahmanore endilla hoiyé buli hoi Bangladecór torfottún elan gorónor baade ziín niki Mog bagi asé, itarar torfottún hotá hoibar ejazot asé de, kaintu kahó de itar torfottún endilla juab diyé de, ziín military council asé, hítara international community re mili zuliyóre endilla tákibar zibá niki theory ókkol asé, ar Rohingya ókkolore sáiggoijja óiye ar wafes loibolla endilla toiyari ókkol gorér buli hoiyóre zibá uggúa niki propaganda goríyore Bangladecóre tarár uzuli zaibolla kucíc gorédde. Ar Arkanor maré tarár military ókkol hé dur nái, ar 90% foijjonto Mog bagir átot aigiyé goi, yiánolla buliyóre zibá niki Bangladecór hóbor TTN News asé, ibár reporter Tanvirul Miraj hoóde ibár torfottún kaintu kare sual goijjé de híin mutabek íte hoódde Bangladecór hókumotor torfottún Rohingyar mabolare hál goríbolla buliyóre ziín niki kucíc ókkol gorér híinot, kintu Bangladecór hókumote goillé yó Bormaye cúndor gorí gorédde endilla dahá no zar. Ar Arkanor border loiyóre, Bangladec loiyóre beca beci zaga ókkol endilla lagaiya asé de hísafe, ziín niki Bangladecóttun ó furafur zimmadari asé de híyan buzá foribó. Ar Rohingyar mabolar uore ziín niki zimmadari ókkol asé híin military councilor no, cúde ziín niki Mog bagi ókkolor dá, ziín Mog bagir leader ókkol, Mogor leader ókkol asé, itarar zimmadari. Rohingyar mabola hál gorón Mog bagir dá, Mog bagi ziín niki asé, itarar leader ar Arkanor ziín leader ókkol asé, itarar zimmadari. Héçe honó Rohingya no, military no, Bangladec no, en hoiyóre endilla juab dedde dahá za. Yiánolla buliyóre ziín niki Arkanor bútore ziín niki átiyar dóijje de party ókkol beca beci asé de híinore Bangladecór torfottún endilla mili zuliyóre taalukat ókkol raké de yiánot beca beci muckilati hálot loi añárattún samna gora forer. Yiánolla Rohingyar mabolare kanuni torika loiyóre hál gora forer de óite gile Mog bagir loiyóre endilla taalukat gorónnan hámoká zoruri buli hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki refugee r babote endilla uggúa expert Altaf Parvez buli hoiyóre asé de ítar Facebook or maré lekédde, Rohingya ókkolore hás gorí Bormar maré fargara forer de óite gile Mog bagir loiyóre ar Mogor leader ókkol loiyóre direct mocuwara Bangladecór torfottún hámoká gora foribó buli hoiyóre, ziín niki Bangladecór siyasotdar ókkol asé, itarar torfottún hoódde yiánoré dahá zar. Ekkada héçe hotá cúndor faa giyé de, zibá niki Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus asé, ibáre Bormar military senior general Min Aung Hlaing e kúem Bangali ókkol Bangladecór héçake farai giyé hínor babote hotábattára hoó foribó, eén hoiyóre hoiyé bar diba Doctor Muhammad Yunus asé, ibáye kobul nógoré. Yálla hoilé tuáñra de Bormar táke de héndilla Bormar decítta buli hoiyóre tuáñra 1,80,000 confirm goijjó buli hoór. Te híin Bormar hísafe Bormar. Ar ítarare Bangali buli hoiyóre kiyólla hoi faribá, Bangali óile tuáñralla añárattú hotá hoó nogoré eén hoiyóre baade, ar baró de ahér kar Bormar military ye Rohingya buli hoi, héndilla nam dóriyóre, alok goríyóre mocowara goijjé hoódde yíanor yó zana giyé, yíanolla diba niki Doctor Muhammad Yunus asé, íbare Allaye hayat lamba gorí dók, ar íbar torfóttun ziín endilla dinor hátire Musolman bái endilla buliyóre mehénnot gorír, yíanolla beca beci cúkuriya. Foila sátot Min Aung Hlaing ore Rohingya nam dóra bái de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Ar Rohingya koumor duk dorodor yó buzíyóre Rohingya koumottún endilla genocide ar muúntu há noforé fán Rohingyar mamalare onora ziín Bangladeshi bái en ókkol asé mili zuliyóre hál goríbolla kucíc goríba buli acá gorí. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gilé añárar YouTube channel subscribe gorí ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gilé share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.